Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite azordi. Wit nouvo ka pozitif inporte de COVID-19 finn anrezistre dan Moris, plis ki 1000 pasaze an karantenn. Bann motosiklis ki fer bann infraksion lor larout pou gagn sanksion pli sever, Minister Transpor pe elabor bann nouvo regleman. Ek deor dan Lafrans, bann nouvo mezir restriksion finn rant anviger akoz ogmantasion bann ka lie a COVID-19. Nou demare avek enn nouvo pwin lor sitiasion konsernan COVID-19 dan Moris. Finn gagn wit nouvo ka pozitif inporte dan Moris, sis sorti Lenn, enn depi Lafrans ek enn marin namibien ki ti an ot mer. Zot pe gagn tretman dan lopital ENT dan Vacoas e zot kondision li stab. Dokter Jumai ek Dokter Catherine Gaud ti fas a lapres azordi tanto pou kominik bann detay. Finn osi koz lor plizier lezot size, tel ki sispansion lisans enn tour operater ek prezans enn stor franse dan Moris. Aktielman, ena 1039 pasaze an karantenn dan pei. Nou rapel ki nonb rezervasion lor platform MTPA li sou labar de 2000 avek 58% rezervasion ki'nn fer par bann Morisien. E dan lemond, ena plis ki 35 milion ka pozitif e sa pandemi la finn fer plis ki 1 milion mor. Ou pou gagn plis detay lor sa konferans de pres la dan zournal 19h30 lor MBCN. E dan La Réunion, Lazans Rezional de Sante finn konfirm 150 nouvo ka COVID-19 anrezistre ant samdi le 3 ziska lindi 5 oktob. Li port a enn total de 4328 ka depi ki koronaviris finn aparet dan lil le 11 mars 2020. 16 dimoun finn mor. Parmi bann nouvo ka ki finn anonse, 128 se bann ka lokal. Toutafe lot zafer aster la, bann motosiklis ki fer bann infraksion lor larout pou gagn sanksion pli sever. Minister Transpor pe anefe elabor bann nouvo regleman dan sa sans la. Se seki Minis Alan Ganoo finn anonse azordi pandan lansman enn kanpagn lor sekirite routier dan Bell Village. Nou osi aprann ki bann regleman pou bisiklet elektrik pou promilge biento. Bann siez loto pou bann ti zanfan pou osi obligatwar. Megan Ponapanaken. Lane apre lane, kantite veikil ki ena lor nou larout pe ogmante. Dou linportans ki akorde a sekirite routier, enn priorite nasional. Kanpagn ki finn lanse zordi viz pli partikilierman bann departman ek lantrepriz sekter piblik ek prive. Kan ena aksidan lor sime, li konsern le gouvernman, le piblik, li konsern osi sekter prive. Nou kanpagn zero aksidan, nou anvi ki kan enn dimoun li sorti so lakaz, ki li pe vinn travay dan sekter piblik ou li travay dan sekter prive, li sorti so lakaz, li vinn travay, li sorti travay, li al so lakaz, li rantre safe. Dapre bann sif ofisiel, pli gran nonb aksidan larout inplik bann motosiklet. Lor 94 dimoun ki finn mor depi koumansman sa lane la, 46 ti lor motosiklet. Dan Bell Village zordi, Minis Alan Ganoo finn anonse ki bann deli koze par bann motosiklis pou pli severman sanksione. Definitivman, nou pou pli sever, nou pou toughen the legislation pou tou bann insidan lie a bann kondikter de bann otosiklet e motosiklet. Par exanp, zile floresan, helmet, ena fwa pa mete, oubien met move kalite helmet. Nou pou check zot chassis number, bann gars zot fer bann modifikasion. Nou pou check zot license, zot, sipa zot ena lasirans. Ena enn crackdown operation pe fer depi le 29 septam kont tou bann dimoun, an partikilie bann zenn, ki pe mont otosiklet e motosiklet lor nou bann larout la. Depi le 29 septam, nou gagn 100 kontravansion. Afin ki asir davantaz sekirite lor larout, formasion bann otomobilis li primordial. Minister Transpor finn sign enn lakor avek MITD pou formasion bann moniter oto-ekol. Anplis de sa, bann regleman pou biento promilge pou itilizasion bann bisiklet elektrik. Bann itilizater pou bizin notaman ena enn permi, port enn kask ou ankor pran enn lasirans pou zot bisiklet. Par ayer, bann siez oto pou bann zanfan pou osi obligatwar. Dan bann lezot pei, ena bann regulations, bann lalwa ki dir ki dan tou loto par deryer, ou bizin ena enn kot, samem sa ti sez ki met bann ti bebe la. Nou pou donk pas lalwa pou rann sa obligatwar pou protez bann bebe. Atraver kanpagn zero aksidan ki finn lanse zordi, bann lotorite anvi ki plis lantrepriz adopte chart lor sekirite routier ki finn elabore an 2017. Ziska prezan, ena 64 signater. Aksidan bizin twa pou li gagn enn sans. Aksidan servi twa pou li pran lanpler. Minister Transpor finn osi lans enn kanpagn spesifik pou metro. Li konsern sirtou bann nouvo konportman lor interseksion. Migan Podapanaiken. Depi enn an, metro fer parti peizaz lokal. Avek sa nouvo mod transpor la, bann dimoun finn bizin adopte bann nouvo labitid lor larout ek alapros bann stasion metro. Nouvo kanpagn la vinn rapel bann bon zes ki bizin ena. Ki vedir ki selman metro pase lor la. Bann interseksion, se enn de bann pwin kot bann dimoun ankor bizin konpran kouma pou behave, donk sa bann video la, li pou ede dan lakominikasion, e kominikasion e edikasion, li zwe enn gran rol. Bann spot ki pou biento difize lor televizion konsern prinsipalman konportman a bann interseksion. Tan kapav, res lwin avek metro kan li pase. Ombudsperson pou bann zanfan finn rann so rapor piblik azordi, se rapor anuel 2019-2020. Rita Venkatasamy finn swazir sink tem pou sa dokiman la, swa konfinnman, groses prekos, alienasion parantal, rezidans ANOSCA e bann squatters. Dokiman la finn prepare apre enn an travay lor terin. Pou Rita Venkatasamy, se enn zouti travay pou tou parti konserne. Konsernan bann zanfan squatters, li pe rekomann kreasion enn mezon de rele avek kolaborasion Leta, bann ONG, sosiete sivil e bann squatters zotmem. Valérie Kali. 500 paz an version PDF pou dir sitiasion bann zanfan o sein Repiblik. Se enn obligasion legal Biro Ombudsperson pou bann zanfan pou prezant enn rapor anuel an lign avek Konvansion relatif a drwa bann zanfan. Lobzektif, kouma tou le lane, se atir latansion lor bann zanfan an sitiasion vilnerabilite. Pou 2019-2020, l'Ombudsperson pou bann zanfan retenir sink tem avek enn fokis lor bann zanfan de bann fami squatter. Mwa, mo apel, se kolabore. Tou dimoun bizin kolabore ansam. Nou propoz bann mezon de tranzision pou sa bann fami la. E sa mezon de tranzision la, evidaman, bizin lwe. Me pena zis donn enn lakaz, a house, bizin enn home osi. E la, nou fer bann rekomandasion pou ki bann ONG, zot akonpagn sa bann fami la, ofer enn servis dakonpagnman spesialize pou ki bann fami la rekonstrir zotmem. Bann prinsipo konserne finn al ekout bann propozision. Nou tre atantif a lanaliz, a bann komanter e sirtou a bann sigestion ki mo finn tande la. Mo ti a kontan gagn letan gagn enn kopi rapor la, etidie kopi rapor la, epi diskit li avek l'Ombudsperson for Children e tou bann lezot partner. Dan Rodrig kouma dan Moris, mo trouve nou pe met boukou lanfaz lor lozman. E deryer sa bann lozman desan, me se bann zanfan ki bann premie benefisier, donk, de sa bann proze la. Fode ki tou dimoun, zot kapav ekout zot kamarad, zot kapav koz ar zot kamarad, se koumsa ki nou kapav ena enn solision. Konfinnman finn prouve ki nou enn nasion solider, me li finn osi demontre ki bann zanfan dan Moris kouma Rodrig pena zot tou mem ankadreman pou enn swivi skoler. Enn lot tem, alienasion parantal avek divors ki an ogmantasion, bann zanfan souvan forse pou koup lepon avek enn de zot bann paran. Labsans enn papa, li egalman pwinte di dwa dan ka bann groses prekos. Souvan nou koz zis tifi. E boukou garson, zot pa konsian de zot responsabilite, zot pou gagn enn zanfan, e zot pa pou mem konn zanfan la kisannla, e zanfan la pa pou konn so papa. Alor, sa bann zenn garson la osi, kan nou koz ledikasion sexiel, nou bizin tous sa bann zenn garson la osi. Anfin, finn met lalimier lor rezidans ANOSCA, lekip Rita Venkatasamy finn demar enn lanket sistemik apre bann dernie evennman trazik dan sa vilaz la. L'Ombudsperson pronn enn apros kolaborativ. Il faut qu'il y a des personnes qui viennent pour encadrer ces personnes-là. Alors c'est pour ça que j'ai toujours dit, au lieu de nous donner un poisson, il faut nous donner une canne à pêche. Met nou bann konpetans ansam e sakenn pran so par dakonpagnman kot li konserne, kot li forme pou li fer li, e asire ki benefisier la avanse e amenn bann rezilta ki bizin. Pandan lansman sa zouti travay la, bann bonn pratik ki an viger dan pei, kouma ouvertir enn lekol, l'Odyssée du Savoir, ki plas zanfan o sant so laprantisaz, finn osi souligne. Demin aswar, redaksion pe propoz ou enn nouvo ledision Focus. Lemision pou axe lor bann atribision National Social Inclusion Foundation sou lezid Minister Sekirite Sosial. Sa fondasion la kanaliz ek soutenir aksion bann ONG dan 10 domenn prioriter. Li osi ed bann dimoun ki an difikilte, me ki pa lor rezis sosial. Zot kapav anvway zot kestion ziska demin 2 er tanto lor nimero 59446900. Focus, se a swiv apre zournal franse lor MBCN ainsi ki lor MBC Sat. Ti ena enn sesion motivasion ek formasion a lintansion bann sef letablisman primer de zone 1 a 4 dan Flic en Flac azordi. Se enn inisiativ Minister Ledikasion dan kad sanzman ki finn ena dan kalandriye skoler. Li insi servi kouma enn platform desanz lide ek lexperyans dan sekter primer. Manta Chagorou. Kalandriye skoler finn revwar avek lavennman COVID-19 ek konfinnman. Pou prepar relans dan sekter edikatif ek bann sanzman ki pe vini, bann direkter etablisman primer pe resevwar enn formasion pou zot kapav fer fas a bann defi. School leadership res enn eleman esansiel dan ledikasion, dan fer enn lekol vinn efektiv. E donk, nou pou gagn lokazion zordi ek demin diskit sa an long e an larz avek bann met lekol e pran bann desizion ki bizin. Sa Let Go Leadership la, li pou amenn nou tre lwin, li pou fer nou vinn versatile, fleksib dan nou fason de panse, dan nou fason de met an pratik e o biro, e mem fasilit, vinn enn enhancer pou nou bann staff, pou nou bann paran. On se rencontre entre pairs, veut dire entre nous, et on peut partager nos difficultés et trouver des solutions avec les experts qui vont nous donner des cours. Avek reform ki finn aporte dan sekter edikatif, li inportan pou donn bann zelev tou bann mwayin neseser pou zot reisir, selon Minis Ledikasion. Le ministère sera en contact permanent pour suivre les élèves, pour voir comment les aider à mieux faire. Si jamais ils ont des difficultés, comment les soutenir. Mais nous allons venir aussi avec ce qu'on appelle le Fortified Learning Environment, c'est donner tous les moyens aux élèves pour qu'ils puissent réussir. Sa sesion motivasion la pou pran fin demin, me li pou etand a bann lezot akter ledikasion. 110 000 kontribiab finn deza ranpli zot fis dinpo. Dat bitwar pou fer li, se le 15 oktob. Lane dernier, 197 000 dimoun ti partisip dan sa lexersis la. Azagen Rangen, Kavin Tapesor. A 9 zour dat bitwar pou deklarasion bann reveni, 110 000 kontribiab finn ziskisi konplet sa lexersis la. Sa bann sif la finn anrezistre par MRA a midi azordi. Bizin presize ki sa lane la, deklarasion de reveni pe fer inikman anlign, ainsi ki tou bann peyman. Bizin osi kone ki diferan fasilite ofer a bann kontribiab. Fisie la, li deza pre-filled. Setadir tou bann informasion ki bann anplwayer inn anvway nou, tou inn fini met dan sistem. Donk, li vinn tre sinp. Si zame kikenn inn bliye so TAN, la osi, ki li TAN, ki li password, hein, li al lor nou sit web, ena bann video ki nou'nn fer kot. Apre ki zot inn ranpli lafis dinpo, bann kontribiab kapav partisip a enn sondaz lor lakalite bann diferan servis ki ofer par la MRA. A lisi sa sondaz la, enn tiraz osor pou permet a bann partisipan ranport bann pri. An 2019, 197 000 kontribiab ti deklar zot reveni. Mauritius Research and Innovation Council finn gagn 56 propozision pou enn valer total de 153 milion roupi. Se dan kad bann proze pou restorasion laflor ek lafonn morisienn afekte par deversman idrokarbir swit a nofraz MV Wakashio. Apel a propozision spesial ti lanse le 21 out dernie. Lexersis evaliasion bann propozision pou konplete ver lafin novam. Shezad Juman. Lapel a propozision spesial ki finn lanse par Mauritius Research and Innovation Council pou bann proze inovan pou amelior e akseler larepons gouvernman e pei a bann defi ki finn poze par nofraz MV Wakashio finn enn sikse, selon direkter exekitif MRIC. 56 proze a inpak dan diferan sekter finn resevwar. Se bann antrepriz ki finn fer enn gran mazorite de propozision, swa plis de lamwatie, e leres bann ONG, bann liniversite, bann sant de resers. Valer total, se 153 milion de roupi. Proze ki nou'nn gagne, 92 milion ki bann dimoun inn demande an term de finansman, e bann dimoun la pe propoz pou finans a la oter de 61 milion, ki enn bonn soz parski zot pe montre zot partisipasion aktiv a la resers e linovasion. Li pe tous pratikman tou sekter, bioremediasion, konservasion labiodiversite, koleksion bann data primer pou kapav gagn bann done, pou kapav al de lavan pou enn sekter inpe pli fiab o nivo de la resers e de linovasion. Mauritius Research and Innovation Council finn deza anklans deziem etap prosesis, swa levaliasion bann propozision. Enn panel dexper ki fini met an plas. Apartir de merkredi prosin, sa panel exper la pe zwenn e pou koumans evalie sa bann proze la. Li enn travay asidi, li enn travay de baz ki nou bizin fer e nou mem pou bizin apel bann dimoun la pou ki nou kapav fer ekout zot, zot propozision viva voce, pou nou kapav gagn enn desizion final lor seki nou pou finanse ou seki nou pa pou finanse. Lexersis devaliasion pou pran fin disi lafin de novam e bann soumisioner bann proze pou informe lor bann modalite de dekesman de fon. Bann seki finn seleksione pou bizin koumans zot bann proze dan bann pli bref dele. Mwa dernie, plizier milie Morisien ti zwenn pou pelerinaz Per Laval. Selon bann pret responsab sa Ekaristi la, preske 1000 volonter finn aport zot led pou permet bann dimoun ki ti pe marse zot kapav deplase an sekirite. E parey kouma sak lane, ti fer enn lames pou fer bann remersiman. Adrien Valère. Sak lane pou pelerinaz Per Laval, enn lames organize pou remersie bann volonter ki finn investi zot di 8 o 9 septam. Zis pou lazourne 8 septam, de santenn volonter finn mobilize pou kapav ankadre 50 a 60 000 pelrin ki finn prezan. Per André Sunnasy finn tenir enn lames pou exprim so gratitid e gratitid legliz anver tou bann benevol. Bien, mersi Bondie dabor permet nou realiz se pelerinaz san insidan, avek enn bon letan, epi tou inn pas tre bien. Se avek sa bann dimoun ki travay pou le pelerinaz. Alor, a sakenn de le Sant Per Laval, nou anvi dir zot mersi a zot osi. Bann personn ki ti prezan a legliz Sin-Krwa finn kapav remersie Bondie pou enn pelerinaz Per Laval ki finn deroul dan lape, lafwa e labonn imer. E demin, ena fet Notre-Dame du Rosaire, pou ena enn seremoni dan sa legliz la, 7 er aswar, kot pou osi lans bann proze sosial. Mwa oktob, li konsakre a Marie. Plis detay avek Kendy Mangra. Sa statiet la, li patronn parwas Notre-Dame du Rosaire. Li montre Lavierz Marie prezantan le rozer a Sin Dominik e Sin Katrinn de Sienn. Demin, legliz pe akeyir bann parwasien, de mem ki bann personalite larezion. Tout le mois d'octobre, c'est la fête de Notre-Dame du Rosaire. Ceci dit, pendant tout le mois, nous récite le rosaire. Le rosaire, ça veut dire le chapelet. Et le chapelet ena enn plas tre inportan dan lavi di kretien, kouma nou kone. Sa ve dir, kouma nou demann Marie akonpagn nou dan nou lavi de sak zour. E zeneralman, kouma tou kretien, nou ena enn saple dan nou pos, nou ena enn saple dan nou loto, e Marie ena enn plas esansiel. Donk, se le mwa kot nou pran letan rann gras a Marie ki nous a donné son Fils. An sa mwa la, sak katolik li invite konsakre letan a Marie. Marie, comblée de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre toutes les femmes, et Jésus, ton enfant, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de la mort. Amen. Une seule fois, je le fais par jour, ça dépend, peut-être le matin, des fois la journée, des fois le soir, au moment mo trouv mwa ena enn moman, mo konsakre mwa a Marie. Marie ena enn plas tre inportan dan mo lavi. Laparwas Rozer invit bann Morisien pou priye an kominion apartir 18 er lor so paz Facebook. Sak zour, pandan sa mwa la, bann parwasien pe anim bann sesion lapriyer. Deor dan Lafrans, bann ka infeksion akoz COVID-19 pe ogmante. Finn gagn plis ki 5000 nouvo ka ek 70 dimoun finn mor pandan dernie 24 er tan. Ainsi, Paris ek so tipti kouronn finn pas an alert maximal e apartir azordi, ena bann nouvo restriksion ki bizin respekte. Parmi bann mezir anonse, ena fermtir bann bar, bann kafe, pisinn, ainsi ki bann sal de spor. Aster la, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou mi kouver e pou ena ti lapli, sirtou dan lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek 20 a 23 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn, varyan ant 22 ek 25 degre lor oter e ant 27 ek 31 degre lor litoral. Mare pou ot demin, 2h57 ek 14h44, li pou bas 20h36 ek demin 8h30. Soley pou leve demin 5h45, pou li al kouse demin 18h10. E se lafin nou zournal, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonswar.